الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Palanggungan ha pag-agama, biya' sin patumtum sin Jibril alayhi salam pa panghu' natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ampa bang magpaturun in Allah subhanahu wa ta'ala pa Rasul, bang pagdahu magbichara sin Allah subhanahu wa ta'ala in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Damikkiyan in Jibril pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Malangkum in katan ummat niya. Laung sin Jibril alayhi salatu wassalam, عش ما شئت يا محمد فإنك ميت، وأحبب من شئت فإنك مفارقه، واعمل لنفسك فإنك مجزي به. Laung sin Jibril, "Ya Muhammad, kabuhi' na kaw sin kabayaan mu kabuhianan. Bang kaw magparuli sin pagdunya mu, pagparuli na kaw. Bang kaw magparuli sin pag-akhirat mu, pagparuli na kaw. Sa' tumtuma ini kaw mapatay ra. وأحبب من شئت فإنك مفارقه." Ya Muhammad, lasahana unu in kabayaan mu. Dayn ha parkala' pagdunya, magtipun pangaltaan, magpataud kaasawahan, unu-unu na kasaddapan di ha dunya. Hinangana ya Muhammad, lasahana hisiyu in kabayaan mu lasahun. Sa' tumtuma laung sin Jibril, فإنك مفارقه. Sa' tumtuma ini kaw mutas da kanila. واعمل لنفسك. Iban hinang na kaw unu in kabayaan mu pa baran mu. Unu in itagamu mu pa baran mu. فإنك مجزي به. Ha sabab ini kaw tungbasan da sin Allah subhanahu wa ta'ala.